Аялар, къе чи дидед чӀалан мярекатдиз чаз мугьманар атанва. Ша чна вири абуруз хуш къалурин. 21 февраль дидед чӀалан югъ, кьиле тухудай гана чаз буйругъ. Ша буюр кӀела, ачух я майдан, гуьзел шиирар дидедин чӀалал. Аялар, къе чи дидед чӀалан мярекат чна Етим Эминан 180 йисаз багъишна. Етим Эмин чи лезги халкьдин бажарагълу шаир, Ялцугърин хуьре дидедиз хьана. Ялцугърин хуьре ада аялвални фена, вичин уьмуьр Ялцугърин хуьре хьана. Ханвайди ам 1838 лагьай йисуз. Етим Эминан халисатӀа Мугьаммед Эмин. Ам аял вахтунда етим хьана, гзаф дарвилер хьана, багърияр тӀимил авай хьана, вичин ярар-дустари яргъал азар чӀугуни хьтин, гьабурукайни ам са тӀимил бейкеф хьайила, Етим Эмина вичел тӀвар эцигна ада Мугьаммед Эмин тӀвар дегишарна Етим Эмин. Етим Эмин гзаф хуш къилихрин, гьамиша гьахъвал кӀандай инсан тир. Ада вичи кхьенвай дафтаррай, жагъанвай кагъазрай килигайла, Етим Эмина кьянрин, алкьвадрин, вини арагърин медресайра, яни школайра вичиз чирвал къачуна. Етим Эмина чпин хуьре къазивални ава, чӀехивални ава. Адаз гьамиша хуьре къазивалдайла гьахъвал кӀандай. Амма кесибрин фад жедай гьамиша. Етим Эмин вичин уьмуьрда кхьена гзаф гуьзел шиирар. Ада дишегьлидикай кхьена, ватандикай кхьена, чуьллерикай кхьена. Етим Эминан шиирар кхьиз эгечӀайдалай кьулухъ ам халкьдин сиве гьатна. Адан шиирар халкьдин сиверай сивериз, дафтаррай дафтарриз, къенин йикъалди чахъ агакьна. Исятда чна Етим Эмин кхьенвай шиирар кӀелда. Етим Эмин, яру яр, ви аялриз килигайла, юзур къведа мад яру яз, вилик нагъвар эцигайла, атана чаз дад яру яз. Им Аллагьдин несибар я, мал гвачирбур кесибар я, вал авайбур тасибар я, элкъуьрзавай пад яру яз. Юлдаш ама ви тек ялгъуз, хас алатиз вун кьейи къваз, гила гьикӀ тефирла тамаз, низ минетда мад яру яз. Эмина вун туна течиз, куз авачир алафархиз, икӀ чидайтӀа я кумаз хьиз, жедай вун азад яру яз. Етим Эмин, макь яз. ВучтӀа вакай и гьар араз амукьна, вегьей ви чандин самарат тумакь яз. Цефи рекье кукӀудвадра ацукьда, гарай-гачар жугъвал хъуьрез тумакь яз. Пай атӀана амукьна марарри, тахъ саррадиз вун акьван тум кири, килигайла вичин а сурадири, хевач ви цӀана цуниз тумакь яз. Бечара тир им вун акун, жедач тумакь гьасад кваз амукьун, вакай тахсир цади тефиз ацукьиз, яшамай вун зурба тумакь яз. Етим Эмин, яру цӀуру гуьлуьчи, ажеб дамах гваз и дуьнья гьалдана, бахтавар яз яру цӀуру гуьлуьчи, акур халкьдин гуьгьуьлар шаддана, цуьквер къугъваз яру цӀуру гуьлуьчи. Хупӏ тӀвар ава ви халкьарин арада, алукӀда гъвечӀи, чӀехи гьар сада, гьар межлисда, гьар жуьреда аквада ви цегьер заз яру цӀуру гуьлуьчи. Чи уьлкведа авайди ви сад я, нехишар я аяру, къамат ви сад я, тужагъайди пашман, жагъайди шад я, гваз дамах наз яру цӀуру гуьлуьчи. Кьуьзуь кьиляй дамах хьуни гьарам я, Етим Эмин, ви нехишрал хурам я, вал чахъ патал са кьванвайди юкь тамам я, къазаб аваз яру цӀуру гуьлуьчи. Исятда чна Етим Эминаз кхьенвай шиир кӀелда. Эцигна на кьиледин сай, мягькемарна чи рикӀи чӀай, чи рикӀел гана сабур, авуна дуьньядиз бере, чи лезги чӀал къекъвезва къе. Фена деринриз дугъулар, гуз жегьилриз дуьз акьулар. Чил диде я, чил я буба, къуват ава гьадахъ зурба, хьун паталди чандин регьят, хьухь, бала чан, гьадан сергьят. Хьухь ватандиз вафалу хва, адан шей авач зурба, гьамишалугъ кӀан хьухь ватан, къеневай рикӀ хьиз жуван. Аялар, Етим Эмина чи диде чӀала, лезги чӀала диб кутун, ада вине кутун. Чи лезги чӀалалди гзаф шиирар кхьена. Лезги чӀал им язва чи чӀал, чаз сифте рахазвай, чаз сифте ван къвезвай квез. Сифтени лезги единственный, тек са лезги чӀал авайди, вуж лугьудай суал гайила, инсанни лугьудай. Амма вуч лугьудай суал гайила, амма вири шейэриз лугьуда дуьньядал алай вуч лугьудай суал. Аял сифте чӀалал акьалтназди куьне сифте суал гайизвайди язва: вун вуж я? Квез гуз зун диде я. А аялди вичи лугьуз: зун вуж я? Вун инсан я, бала, лугьузва. Ваз хаснавайди инсанвал, ватанпересвал, гьахъвал я. Эгер на вун акьуллувилелди тухвайтӀа, и дуьнья ваз муьтӀуьгъ жеди, чи диде чӀал чи чин жеди. Гьа и диде чӀалакай кхьена Етим Эмина вичи диб кутуна килигна кхьена ада гзаф шиирар гуьзел дишегьлидикай, муьгьуьббатдикай, тӀебиатдикай. Исятда чна Етим Эмина чӀалариз кхьенвай Назани мани яда. Диде чӀал кӀан хьун паталди гьамиша жуван аялдихъ галаз лезги чӀалалди рахана, лезги газетар кӀелна, журналар кӀелна, лезги ктабар кӀелна. Исятда чаз чи аялри кӀелда шиирар чи лезги чӀалакай. Зи багърияр я газетни журнал, чирзавай къе чаз дуьньядин амал, кӀанда зи рикӀиз, ягъиз дустар ял, къачуда жуваз менфят абурун. КӀела, лезгияр, газетни журнал, акъатзавай къе чи лезги чӀалал, абурукай ягъ куьне квез багъри, геле женгин рехъ хьун патал куь. Са кас вал, са гзаф вал, вун са затӀ туш, фана дуьнья, сад икӀ зи бубадиз ава, вакай гегьенш хьана дуьнья. Сажидин, ваз гурай яргъал уьмуьрар, кхьин хьуна халкьдин ширин шиирар, хцирикай вегьена камар жира, ви гьар са цӀар чириз къизил я. Гьам бичевай кхьихь чӀалар, лацу царчал ийиз цӀарар, гьахьда абур чи рикӀериз лап дериндиз хьана нурар. Ава чахъ мадни иесайди, гуьрчегай заван, тяяр майдан, Абдул Фетягьни Абидин хцин, диде чӀалал рахаз хьи. Зун лезги фидай кьвахварай авудна, Селимна чун кьилин кӀацӀиз акъудна. Чи кӀелайла, чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичан аялар лезги чӀалаз, дидед чӀалаз гзаф фикир ганвай. Къе чи воспитательница Лида Эрзимановнади гьадазни кӀелда са шиир. КӀелна хъсан хьана муаллим, рикӀ балайриз гана даим, кӀвалах тухуз вилик лазим, чи райондин хьана гьаким. Михьи я ви намус-виждан, дережайрихъ алад кьакьан, чи райондин кьил Нариман. Диде сад я, сад я Аллагь, диде багьа кас я, валлагь, лугьузва за даим рикӀи, дидедикай манияр лагь. Эцигна къеледин цав, мягькемарна чи лезги чӀал. Чи рикӀера кӀана сабур, авуна землядиз машгьур, и дуьньядиз кьуд пад дере, чи лезги чӀал кьуьзва къе. Чи рикӀера кӀана сабур, авуна дуьньядиз машгьур. Чна гьамиша мехъерик манияр яда, межлисра, мерера манияр язава, идалай вилик манияр яз лагьанмазди, вирида кьилиз къвезвайди я Перизада мани. Аялар, къе чи мярекатдиз СтӀал Сулейманан ватанда, адакай гзаф шиирар кхьенвай. Чаз манияр кхьей, чаз махар кхьенвай, чи ясли-бахчадин гимн кхьенвай Сажидин муаллим, Сажидин шаир атана. Гьадахъ галаз цӀийи шаир, Мухлисаз вичин шиир лагьайди, чи чӀал гегьеншар хъийизвай, чи чӀал артухар хъийизвай Абидин шаирни атазва. Чна исятда, вот, чна исятда Сажидин муаллимдиз СтӀал Сулейман кхьенвай, гьадан чӀалариз Билбил мани бахшзава. Варла инихъ авай са адет авай тир, гададиз 1 йис кьван хьайила, гадаяр фидай тир булахдал, гьана авай кӀваларихъ, тараз-гунарихъ чуьнуьх жедай тир, вучиз лагьайтӀа рушар дамахарна къвезвай тир булахдал яд гъиз. Чна квез исятда гьа кьве сегьне къалур. Бубадиз авай ирид хва. Абур гъвечӀи чӀавалай санал гзаф дуствилелди, гьуьрметдалди яшамиш жезва. Пакамахъ къарагъай абур няналди са никӀ цада, са усадба векьяр куьтягьда, кьвед-пуд къуз кӀвалер эцигна куьтягьда, гзаф гьуьрметдалди яшамиш жезва. Бубади вичин гадайрал гзаф дамахзава. Аялар чӀехи хьана, мехъерарна, ибуру сусар гъана, аялар хьана. Башламишна ибур яваш-явашди ибуру папар, аялар кьал тийиз. Стхаярни сад-сад кӀвализ тӀимил физ, кьилди гъуьрчез физ, гьана са шей квачиз хквез, усадбадиз са пад цаз хьайила, бубадини ибуруз са юкъуз эверда вичин рухвайриз вичин патав. Ва адани ийида абуруз са ихтилат. Зи рухваяр, ирид тӀал, куь ирид стха я. Куьн сад-садахъ галаз хьайитӀа, куьн сад-садахъ галаз хьайитӀа, куьне садан гъалибвал къачудач, къуватни бахт им садвал я. Къе чи мярекатдиз СтӀал Сулейманан ватандай Сажиди шаир атанва, гьада Сажиди муаллим лагьайтӀа жезвай. Ада чаз шиирар, махар, чи ясли-бахчадин гимнни кхьенвайди. Чна гаф гузва Сажиди муаллимдиз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу коллектив, зун гзаф шад я, ихьтин хъсан мярекатда атана кьисмет хьун. Заз аквазва чи аялар бубайрин мецел авайди хьиз, далай пинамаз, аял кьепӀинамаз лагьайди хьиз, и аялар и школадиз къведай яш талмаз, ибурулай еке крар алакьзава. Ибурун крар алакьунин чӀехи себеб вуч я лагьайтӀа, ибуруз тербия гузвай инсанрилай. Вучиз лагьайтӀа, пис солдат жедай туш, пис командир жедай лагьайди хьиз, пис аялар жедай туш, эгер хъсан муаллим хьайитӀа. ГьакӀ хьайила квехъ агалкьунар хьурай. Етим Эминакай гила куьне телевизоррайни яб акалзава, мярекатрай кӀеле тухузва, квез куь тербиячийри гьаникай ахъайзава ихтилатар, гьам гьихьтин куьгьне девирда азаб-азиятдик яшамиш хьанатӀа, ятӀани гьикьван азабар, азиятар авайтӀани, ам руьгьдай аватнач. Лугьуда хьи, балкӀандаллаз физвай гада, итим балкӀандалай аватнач вучиз, ада ванжерар чӀугуна кьазва, ада кӀвачер вилик квай кӀуларик кутазва, балкӀандалай аватнач. Уьмуьрни гьахьтин шей я. Эгер куь уьмуьрдиз икӀ викӀегьвилелди гьахъайтӀа, квез са кӀваликай кичӀе жедач. Я квез мекьивили, я азарлувили, я тарсарин четинвили са азабни гудач. КӀанзавайди куь руьгьлу хьун, куь гьар хиламиш хьун я, куьне гъиле кьур кӀвалах хъсандиз рикӀик кутун авун я. Етим Эминаз завай икӀ лугьуз чна, ялчугрикай кьакьан Шалбуз дагъ авур, вичикайни лезги чӀалан рагъ авур, шииратдин бегьерлу тир багъ авур шаиррикай сад я Етим Эмин чи. Етим Эминан тӀвар кьурла, чи рикӀел лезги чӀал къвезва. Лезги чӀалакай рахайла, чаз рикӀел Етим Эмин къвезва. Вучиз лагьайтӀа, Етим Эминан чӀал а кьадар ихьтин гуьрчег чӀал я хьи, куьне фагьума, къубудай къачур са къапунвай ядни булахдилай къачунвай яд сад туш. Етим Эминан шиирар булахдин яд хьиз авахьна физвай, хъсан цуькверди гана, хъсан ативлу тир цуьквер гъизвай, бегьер гъизвай гьахьтин шейэр я. Гьелбетда, Етим Эминаз вичиз ихьтин бахтавар уьмуьр кьисмет хьаначтӀани, ну, Етим Эмин кьенвач. Етим Эмин чи рикӀел ала. Бубайри лугьузвайди хьи, кьейи кас рикӀелай алатдач, гьадан тӀвар лугьузмай кьван. ЧӀехи бубайрин тӀварар хтулрал эцигунин себебни гьам тир, гьада гьам рикӀел аламай кьван, ам кьейидай кӀанзавач. Ина чаз аквазва Етим Эмин вири чкайра авазва, сагъ я, саламат я, гьадахъ гьахьтин гьунарар ава. Эхь, Етим Эминаз бахшнавай шиир ава, им икьван залан шиир я, куьз лагьайтӀа, куь аялрихъ галаз. Амма гьял авун патал четин я, за жуван гафарал лугьун. Етим Эмина къачур куьне лугьузвай шиир авазва Тумакь яц. Адаз яцрикай са карни атай туш. Ада айгьамдал гьавурнавай я, ахьтин инсанар ава хьи, лагьай кӀвалах тийидай, вири фидайла ам акъваздай, вирида кӀвалахдал атӀа мазутдай, гьа ихьтин темпелдиз лагьанвайди я. Етим Эминаз таб авун кӀандачир. За адакай шиир кхьена, шиир за квез кӀелдач, гьадан метлеб лугьуз за квез. Са зи къаридихъ са шумуд хва аваз, са зарафатардай са гада аваз, им данайрив ракъурна. Данайрив ракъурайла, югъни чӀимел хьана акъвазва, рикӀ ахъайзава, вичин мучхула жугъун патал вучзава, са хъфена ана, са зарафат ийин. Хтана хуьруьз гьарайна. Жемятар, жанавурри вегьена данаяр кварзава, ани кьуьхъ гвайди, лапак гвайди, кеме гвайди, ружу гвайди вегьезва. АкӀ атӀа хъуьрена, им са тапара, валлагь, атӀа буртундикай кал. Хъсан я ман лагьана. Са кьве югъ алатна, вегьена жанавур. Жанавурди кӀвализ вегьей а вахтунда чара хьанач. Чан жемятар, и сефер за табзавай туш, вавай абур тапарарна. Са дана кӀварна. Ахпа Халидва а данайри гьахъ ахчуна, вучиз икӀ хьана лагьайтӀа, табуна кӀандач. Нагагь лагьана куьне куь тербиячидиз са сефер табайтӀа, квез ахпа гьамиша тапариз кӀанда. Адаз тапар хъсан кӀанда. Са чӀавуз табмир. Эгер квез гайи тапшуругъ икӀ ая лагьана хьайитӀа, тапарарна багьнайрихъ къвемир. ВикӀегь лугьуда, валлагь, зун ягъалмиш хьун мад за хъийидач лагьана. ГьакӀ хьайила Етим Эмин чаз ганвай еке тир бахт я, Етим Эминал чна вири дамахзава. Къуй куь арада хъсан шиирар кхьида, хъсан манияр лугьуда, хъсан кьуьлер ийида, хъсан кӀвалахарда, хъсан духтурлер ийида. Гьахьтин жуьреба-жуьре пешекар инсанар хьуй, квехъ хъсан гележег хьурай, куь кьилел гьамиша рехъ, диде-буба и тербиячи хьурай. Чухсагъул. Къе чи лезги чӀалан мярекатдиз чи Куьредин хабарар газетда кӀвалахзавай Абидин муаллим атана. Гьадани чи дидед чӀал мягькемар хьун паталди вичи еке куьн кутунвайди. Чна гаф гуда Абидин муаллимдиз. Чухсагъул гаф гунай. Гьуьрметлу тербиячияр, играми балаяр. Зун къе кӀвалахал фидай са дерди аваз атайди ина ясли-бахчада инихъ мярекат авай зун мажбур хьана, яни заз гзаф хуш хьана ина иштиракиз. Заз чизва, и яслида фадлай хъсан адет хьанвайди я лезги чӀалалди тухуз мярекатар, лезги шиирар кӀелиз, манияр лезгидалди лугьуз. Вучиз лагьайтӀа и кардин себебни кьиле чеб рикӀ алай лезги чӀалал, лезги эдебиятдал, куь яслидин заведующий Сейдалиева Светлана Нусретовна вич заз кӀелдай чӀавалай Махачкъалада университетда чизвайди я. Гьа чӀавузни гьада шиирар кхьизвай тир урусдалдини, лезгидалдини, са шумуд адан шиирар чна и чи газетризни акъудайди я. ГьакӀ хьайила заз чизва и къе мярекат лап хъсандаказ, лап вини дережада аваз, аялрин активвал кӀеле фидайди. Чухсагъул квез, инал къарагъарнавай темаяр, сценкаяр, ибур вири метлеблу, гележегда квез герек къведай, квез таъсирдай шейэр я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат кьиле тухвай вири и мярекатда иштирак авай юлдашриз. Къе, гьелбетда, алай йис Етим Эминан 120 йис тамам хьуниз талукьарна кьиле тухузвайди я. Квез чизва чи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован къарардин бинедаллаз алай йис малумарна чи районда Етим Эминан йис яз. Гьа и къарардин бинедаллаз, туькӀуьрнавай махсус программадин бинедаллаз вири чкайра физвайди я, къе школадани, куь яслидани ихьтин мярекат тухуна зун шад я. Чунни яратмишзавай инсанар, инал Сажидин муаллимди къейд авурвал, вири гьа Етимилай чешне къачуналди, гьада яд хъвей булахдай илгьамдин яд хъвана, чунни ихьтин яратмишунрин рекьел элячӀуниз еке пай чаз гьада, Етим Эмина, СтӀал Сулеймана, Алибек Фатахова, Хуьруьг Тагьира, Ибрагьим Гьуьсейнова, инал алай Чагьир Саидова, маса шаиррин таъсирдик кваз кхьизвайди. Етим Эминикай лагьайтӀа, за квез ам къейдиз кӀанзава. Алай йисуз гьадан 180 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз чи СтӀал Сулейманан тӀвар алай лезгийрин гьукуматдин музыкально-драматический театрдин коллективди гьадан Етим Эмин трагедия Ибрагьим Гьуьсейнова цӀийи кьилелай сегьнеламишзава, ам ихьтин четин шей я, шииралди рахана кӀанзавайди вири. Гьамани еке кӀвалах я заз чиз, чи гьада культурадин уьмуьрда жеда. Квез абур аквада, зун аял вадеда школада кӀелзамаз гьеле гьа чӀавуз эцигай тир институт театр, гьам къени вилер кар-карагзама, къени гьа Мегьди Жамалдинован сес Етимин ралда кьван, къени япара жез авазва. Гьа чӀавуз за квез са шиир кӀелзава квез, квезни таъсир ийиз кӀвалахри. Гьа тамашадиз килигна хтайла квез са гъвечӀи чӀал кӀелзава квез. Етим Эмин сегьнеда. Етим Эмин багьа тир за датӀана, гьевесдивди адан чӀалар эзбердай, дидеди заз ксус йиф я лугьудай, анжах тек варз хъуьредай за пенжердай. ЧӀехи шаир акунихъ зи вил галай, тамазлу яз, амма умуд авачир, гьикӀ акурай Етим Эмин экуьрай, ядигар яз гьич шикилни амачир. Ингье, мад йиф, вирибур хьиз залда къе, зунни ава кьарай текъвез чкадал, лезги чилин уьтквем къуд чарх элди къе дамахзава вилералди акунал. Гьич шадвилин кьадар авач халкьарин, гьуьрметдивди кьазва шаир гъилерал, занни са кӀус яз хайи тир рагарин, вири уьмуьр кьатӀузва къе вилерал. Вуч гаф ава ватанперес инсанриз, руьгьдин девлет хуьзвай рикӀин къатара, чилин тарих Каспи гьуьлуьн лепе хьиз рахазва къе зилидвилин ятарай. Етим Эмин халкьдин юкьва акуна, рикӀе ашкъи, бахтлу гьиссер къекъвезва, дели-диванадиз чирагъ куькӀуьрай, Эмин рикӀяй варз дакӀардай хъуьрезва. Къе чна Етим Эминан 180 йисаз багъишнавай дидед чӀаларин мярекат куьтягь хьана. Чухсагъул чи атанвай мугьманризни аялриз.